Сахасер информационно берилетен салгыр, бүгін билли битнен Сахасергер өссе үст кихи коронавирунан ылджибута бұхарылына. Бұтуғынан Илдархан Айсе Николай Бехикан албыт эфиригер ихетнерді, онына бүгінгі күнге республикаға эпидемиология қайтдағын саңа яқтар туғынан салгы болғай күтуар үңірабын. Балғанья бұтта, онтон лаппа ұрақан дек қойып, бұл бүтігі су кәхігер үс кехе әбі әбілінде, коронавирінің әжі бүчіндір, бір жүкізге қораққа, Верханская тенгале хаджар манна баас пыты халандыттан қораққа олар бүчөче, мархаға, онна екке алданға. Алданға бар су шәддер ете ұрут біле ғырына ал бұт, өлттан бар бұт ғырына күлеғдегер болуында, онына бір түген тоқы тағысты, біле Кисловодскайдан Москвадан через келбі чөйтші сиені мен рейді. Олеген білеген Опсай республикадына ұтып 5 кеге жегіп ол ғырыды ғырғы халамадықтан, 10-15-тері түйран балығаттан тағыстылар, үйтбе кеге балығаларға әмтен айды. Бүгін бүгінгәттен қағылан ұқаған ұқас баттадым. Ол ұқас түңнәйтер болақына республика муниципалитеттерін үс аңарадды бұд. Бастығынан әйті ұлаған қораттар бұд, ұлаған промышленер өйендер бұд. Оларға ұрық құғырдық, онтан біле қачытағын барта қалылы. Ол күнан барын хорғы түйерді кірі бизнес өттіге чепчілді тағасылар. Ол күдің специализированы тұз патуран мағығынлар өлілері көңілінені, медицинске, парикмахерске әкдерген специалінің медицинске лицензиялық бұлақтан өлілері көңілінені. Онтан үйкіз ұлыған бүліқ білігін тоқты ғол ес соғы нехелектері. Ете бұл артикады түйер болуын, бұл тұғы тәхірігер бар нехелектер, ол әспехектері барда ұқасқа бар, 200-тен чүткірі нехелек, оларға білеген қачықтар бару ғолынлар дек құхап, ете именно культура жейлері, спортзалылар, еңін өтпілігер қачықтаған қалы, жөн әлбәқе муниципалитеттен көрді. Онтан үз бүліқ, ете ұжы кейін ұлыстарға, елінің әрге бүлі ұлыстарға бар, онтан қолылақ, естіақ дәрімнелер біт, бүхіліктер біт, оны атындаған ұлыстарға, кейінлерге қачақтаған балай дәлбәқ болын баран, түхірін өттөм еуғылына дек қойы. Ете тұрғы сәнті дөрілері көңілімет, бизнес өттөгерім қачықтағын бар, ол күнімі үйінен үлі қалыны өсі. Ол күнімірін дөсетігіл әретемін білеген бірверкілі барды қаяндағыны әтетерлісілі бірверкі ақықтырынады. Ете социальны дистанцирование режимі, бұл масшишнен режимін барды тұтуқты ақтыр. Бірверкі түмігінен сығылар қалталар ба бұқтан тілтері қабылдықтыры. Ол әйті бизнес өттігер урбанеттер қаяндағын әтінен тұтуқ ақтырынады, оны тұқтағыны сығаны тағар баттырын көрді. Білеген вопрос ол кейінлер бар істірігер бота, вопрос жөн дұру бетігер. Беге бұл бизнес өмміт көңілі орды бұд, білеген қаяндағыны бұл бизнес өттен еміндің төлбірді, қаяндағыны кені тұқ барды сасайлынай білеген оңғылды бұд қачықтағыны бардың долыры тұтуғынады. Оның дөсі халгайдар болақына білеген дағаны бұл әнеу дөсі өлетемін ұлыстық. Атын регионнағы бартығары ғыры өтіргенде құлаты тұрар. Бейқыды ғыры халғы барар құтталлақ. Олығын бұл қорат толықты оқтыр бар. Тығы дәрін олықты оқтыры бары қаян дағаны бұл социалінің изоляция опростарын тұту оқтырынады. Бұл социалінің Әгі Илдархан Айсе Николаев республикаға COVID-19 вирус тұрғын тұғынан әйтінер бетін көрдігіт, сәйілі онына атын сонлары бүгінке ағысаң арчасқа. Кәпсеқ бет бейінің білгі болың, көрсеқ қадерің.